täna me vaatame, mida ma kasutan igapäevaliselt, et luua oma õppevara. Selleks, et kõik oleks kergesti leitav, siis ma kasutan sellise süsteemi. Ja siis kolmes tulbas ja mingis kategoorias. Esiteks mul on kalender, kus on tavaline kalender. Siis on koolipoolne meil. Siis on siit ülevalt on nii-öelda Camtasia osa. Ehk siis me saame midagi salvestada, saame väiksed videotöötlust teha. Ja siis Camtasiat kasutan põhiliselt selleks, et luua küsimusi, mis on seotud videoga. Toolbox on selleks, et vaadata, mis ressurss arvuti parasjagu kasutab, et siis vajadusel mingi programme kinni panna. Siis siit poolt on nii-öelda Spring osa, ja siis me saame luua küsimusi. See Studio on see siis nii-öelda peamine programm. Visuaalsete graafikute tegemine, dialoogide loomine, salvestamine ja audio editor. Lumit ma kasutan selleks, et luua HVSP pakette, Office'i tarkvara, kõik teavad, mis see on. Siis on AutoCAD, mis on peamiselt õppe eesmärgil kasutatav selleks, et joonistada mingit asju. Kalkulaator, mis on tihti peale vajalik. Siis see Bleach on selleks, et puhastada kõvakette mittevajalikust osast ja siis leida endale natuke ruumi, et salvestad kõik asju. See puu on selleks, et teha või otsida neid faile, mis võtavad väga palju ruumi ja siis need ära puhastada. NDIs on selleks, et ma kasutasin OBS Studioga erinevaid kaameraid, aga peamiselt ei kasuta. OBS Studio nõuab väga palju ressursse. DaVinci Resolve on selleks, et muuta natukene värve videos ja Fusion, see on selle DaVinci Resolve'iga kaasa tulnud. Siitpoolt ma kasutan YouTube downloaderit, selleks, et YouTube'ist alla tõmmata mingid faile. Vegas Pro on ammusest ajast jäänud, aga enamusest ei kasuta. CyberLink UCam on selleks, et salvestada kaamera pilti. Handbrake on selleks, et konverteerida ühest asjast teise ja siis erinevad video- ja audioformaadid. Audacity on selleks, et salvestada audiot ja siis natukene puhastada seda. Screen recorder on jällegi üks screen recorder, mida ma tihti peal kasutan. Capture Pro, see tuli Logitech kaamerega kaasas. Seal saab natukene pilti teravaks muuta. See programm on selleks, et saaks suuremast failist välja võtta mingi väikse osa, et väga kiirendab protsessi. Splitcam jällegi katsetamise eesmärgil, aga enamus ei kasuta. Viimasel ajal kasutan Filmorat ja rohkem, sest see on suhteliselt kerge. Ja siis see webcam, see on selleks, et kasutada oma telefoni webkaameral. Lisaks sellele siin all reas on peamised asjad. Siit paremal pool siis Teams, mis on kooli poolt antud, mida kasutame peamiselt nii-öelda suhtlemiseks. Siis on Snippit, kui on vaja kiiresti screenshoti teha. Siis Mail, Chrome ja Explorer jällegi. Task Manager jällegi siia alla toodud selleks, et kiiresti aru saada, mis programmid seovad liik kõige palju ressursse ja Sticky Notes kiiresti märkmete tegemiseks. Põhimõtteliselt tööriist on palju, aga peamiselt kasutan ikkagi Office'i tarkvara, videotöötluses kasutan Filmorat ja küsimuste loomisel peamiselt nii-öelda Ice Spring Studiot.